E truove sempe 'a n'angolo assettato, arravugliato dint' 'a nu vestito, nu paro 'e scarpe mieze cunsumate e nu rilorgio pe cuntà 'e minute. Vonno parlà e se scordano 'e parole, sotto 'o cappiello fermano 'e pensiere, vonno vulà. Noi due è un album ricco di collaborazioni, ci sono duetti e featuring. È un incontro tra la musica italiana e la musica napoletana, le mie due anime. Nisciuno cchiù se vede d' 'a famiglia, guarda nu munno aret' 'na fenesta, solo nu piatto 'ncopp' a 'na tuvaglia, nu compleanno nun è cchiù na festa, nu quarto 'e latte cu nu poco 'e pane, è sempe chella cena tutt' 'e ssere, ma po' bastà. Scenneno 'nzieme 'a luce d' 'a matina, cu nu surriso ca se leva 'a sera, lassano 'e suonne 'ncopp' a nu cuscino, miscanno 'e gocce dint' a nu bicchiere, passano 'o tiempo dint' addò barbiere, pecché p' 'a casa nun 'e vo' nisciuno, 'e mmane tremmano, mano 'e paura, cu nu cafè si sporcano 'o cazone, portano sempe 'mpietto na medaglia, 'e sorde 'e spicce dint' 'o portafoglio. Cu chille carte hanno crisciuto 'e figlie e mo so' sulo carte 'e caramelle. Tanto hanno avuto dint' 'a nu ritratto, ma 'e loro cchiù nisciuno se ne fotte. Chi l'abbandona senza avè pietà, dint' 'a na casa addò se vede 'a vita mentre se ne va. Partiamo sempre dalle canzoni, ma con suoni diversi, con suoni più moderni. Teneno sempe pronto nu cunsiglio, pe loro simme tutte quante figlie. 'O tiempo corre e chistu viento 'e spoglia, lassanno 'e spine ma se porta 'e foglie. 'A vita 'e stregna comme a na cravatta, perdenno l'urdema partita 'e carte, vonno vulà. Di solito si dice che ogni scarrafone è bella mamma soja, per me questo è il mio primo disco, è il mio primo giorno di vita. Quindi vi auguro un buon ascolto, vi do un bacio e vi auguro una buona vita. Tutte 'e dummeneche vanno 'int' 'a chiesa, cu na curona 'mmiez' 'e mmane chiuse, sagliano 'e scale pe ghi' 'mparaviso, e a Dio chiagnenno vanno a cercà scusa, cu ll'uocchie russi e 'o core cchiù affannato, 'nfaccia na ruga pare na resata, ma songo 'e sfregge ca te lassa 'a vita, t'avvisa primma 'e dicere è fernuta. Ci saranno anche tre appuntamenti dal vivo insieme a Nino D'Angelo dal mese di dicembre. Saremo, dopo il successo di Napoli, saremo il 26 dicembre a Napoli di nuovo per poi partire e andare a Milano il 20 gennaio al Forum di Assago e il 24 gennaio al Palazzetto dello Sport di Roma. Sono tre eventi importanti perché poi da lì partirà un tour mondiale. Eh, ovviamente il 29 novembre, il 6 dicembre e il 13 dicembre ci saranno anche tre puntate su Rai 1 insieme alla grande e bella Vanessa Incontrada. Comme 'e criature aspettano Natale, a fine mese aspettano 'a pensione, tra veglia e suonno 'ncopp' a na panchina, comme cumpagno sulo nu bastone, pe loro spisso arrivano 'a luntano, cocche signore ca se piglia cura, ca pe denare 'e sape accarezzà, ma 'e vote trovano chi è senza core e nun tene pietà. Che mano hanno scavato 'e strade noste, ma quante n'hanno fatte e n'hanno viste, 'o core loro ormai nun è cchiù tuosto, cchiù juorne passano e cchiù stanno triste, pe dint' all'uocchie teneno nu velo che sta scennenno comme a nu sipario, l'ultima scena nun 'a vonno fa', 'e vicchiarielle teneno paura 'e se 'mparà a vulà.